Happy 60th birthday from the Goal to Malabon. We love you from the Isidro family. Yay! Happy birthday, Tililit! May you have many, many more birthdays to come, cakes to slice, candles to blow, and may you have a good health and more blessings to come. Thank you for sharing your blessings. Salamat, Tililit, and again, happy birthday and enjoy your day. Happy 60th birthday! Ay! Senior na di ay! Hello, Ate Lilet. Happy birthday. Kung tadi ka magbago, ada ka lang permi sa amon. And in case ang mga financial, ada ka salamat sa damo nga salamat ngan more blessings to come. Ngan sa damo pa nga birthday nga madumaraon sa imo. Good health and happy birthday. Birthday! To you! Happy birthday! Happy birthday, Lola Lilet! Happy birthday! Narin numero! Happy birthday, Lilet! Good health and more blessings to come from Navarro family. Ate Lilet, happy birthday! Sana maraming pang taon na dumating sa'yo na masaya ka sa birthday mo. Yung health mo, sana marami pang birthday ang dumating. Salamat! Happy birthday, Ate Lilet! Hi, Talilet! Happy 60th birthday! More blessings to come. God bless. Ingat ka palagi. Happy birthday. Happy birthday po. Waray sadang na pasasalamat sa imo ka maopay Tita Lilit. Ang imo pag-ugop sa imo kabugtuan dili sa probinsya. Ang imo pag-ugop sa amon magburugto. Ikang sa akon, sa John Ray, sa akon talang bultog ang Kuya Ope. Pag nakadto kami sa Manila, sobra imo permi pag-asikaso sa amon. Yan na kay imo man yan na adlaw. Kinasing-kasing na akong babati ko ikaw, happy birthday. Akon ang iyo tagang ka pa alabang ang kinabuhi ngan mao pay permi mo lawas. Happy birthday tita. I love you. Happy birthday, Tita. I love you so much. Nakon la wishes good health. Avoid na mga unhealthy food. Mahal magana sana. You are such a beautiful soul. Ikaw, akong kilala nga sa mga pinakamhatag sa tanan. So, surely, God will bless you more. Enjoy ka man, Tita. Enjoy the party. Enjoy your birthday. I love you. Happy birthday. Happy birthday, Ate Lilet. Punta daw pa na birthday, ano mo ma-celebrate. Yan, tagan ka pakuntasin, maobay nga panlawas sa natin keep safe always. Yan, God bless you. Happy birthday. Hello, Tililet. Happy 60th birthday sa imo. Wish ko na tagan ka pakunta sa naton makagarahom sa maopay nga panlawas. Yan, halawig nga kinabuhi. Yan, salamat po sa imo papaambit liwat sa amon na mga grasya. Amo po to. Salamat Tililit. Enjoy sa nimo birthday. Yan paghinay. Happy birthday! Happy birthday! Baka na kami buwas ha. Temprano na kami buwas. Upod kami tagaytay. Happy birthday. Pasensya ka na doon pa. May waray kami regalo. Mga kayo kung puro santo kan manong nahingada kami. Happy birthday na la ulit. Punta. Juan, hindi nga. Good health na la. Sain mo. Senior na. Senior ka na. Sana kami manong. Ala, ingat na la kami na. Happy birthday, Ate Lilit. Happy 60th birthday. God bless. Punta, maabot ka pa sa damo pa nga birthday. Happy birthday, Let. Baka na kami buwas. Happy birthday, Mama. 60 years old. I love you. Happy birthday. I hope my God bless you. Coming more.
Thank you, but I love you too. Hi, Ma! Ma! Happy birthday sa'yo. Happy 60th birthday. Ma, sorry. Hindi kita na surprise. Bala ko sanang makauwi dyan at surprisehain kita sa birthday mo. Sa'yo siya na, Ma. Nagka-problema kasi, Ma, eh. Ma, miss you, Ma. I love you. More blessing to come. Inshallah, sa next birthday mo, Ma, makakauwi kami ni Hema at ma-celebrate natin together with my husband. Love you, Ma. Miss you.